Sa Jumal savist vormisid mu ihu, mida mina, mu koe ja lõime seadis sinu pihu, mida mina. Ning oma tahvli peale ise kirjutasid valmis, sa minu õilsed tööd ja kurja kihu, mida mina. See potisepp, kes sõtkub savi tões ja väes, kui mõistust jätkuks tal, küll taipaks, mis tal käes. Eal sellele ei annaks võmme jala hoope, sest oma vanemate põrmu näeks ta savimäes. Kui minu jumalikku käsku kuulaks taeva ring, siis teeksin nii, et hävineks see kõike tappev ling, ning teise uue taeva sellisena looksin, et salasoove täituvat näeks iga õilis hing. Kuigi olen ehitud ja ilus nagu lind, mul on palk kui tulp ja kaunis rüht ja rind, aga ma ei saanud teada põrmupidu majas, milleks igaviku kunstnik kaunistanud mind. On parem veini lonks kavusi kuningriigi kroonist, on parem tusi varadest ja kaikupadi troonist, on paremad kõik joodikute hommikused ohked, ka vagameeste palve silma kirjalikust toonist. Kui kahju on, et elu rikkus peost on läinud, ja surma käest on mitmed musta muret näinud. Sealt ilmast pole naasnuid, ühtki sõna pole, mil viisil seal on rändurite käsi käinud.